IFM News Regional. Gapoy tagtultuloy a panagnato ti presyo ti gasolina iti sangalubungan, gapo pay laing iti gubat ang mapaspasaran ni Middle East. Ket nangipaay di kalman ti DSWD Field Office 1, babaen ti opisina ni Congressman Ronald Singson iti 1st District iti Ilocos Sur, titulong kadigiti tricycle drivers iti Metro Vigan. Agrup sa ngaribo, 5 24 akaming ti Metro Vigan toda, tinaikan titulong babaen ti assistance to individuals in crisis situation when program ti 𝐂𝐈𝐍𝐆 nga gatad ti 3,000 pesos iti tunggal maysa. Nakikadwa ken sinuportaran met ti gobyerno ti Vigan City tinaso nga inisyatiba babaen ken ni Honorable Mayor Randy Singson ken digiti kaming ti sanggunyang panlunsod kastamit ti gobyerno probinsyal babaen iti kaadda digiti opisyales ti sanggunyang panlalawigan. Karaman kadigiti na paraburan ket digiti tricycle operators ti Metro Vigan toda ang nakaprangkisa iti mismo a Vigan City pakiramanan dagiti ili ti Kawayan, San Vicente, Santa Catalina ken Bantay, Ilocos Sur. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.